Pandan 40 an mo'nn aler, 40 an. Pou enn zour, enn fwa la, mo'nn an retar 5 minit pou ouver laboutik. To krwar zot atann? Non! Zot tap lor sa sertin zenn kalite. Ale, dir mwa ki ou pou pran aster. Anfin, fer enn bwat zalimet ar ou. Ou fis de zan. Non, ou al balans sa sertin la zis pou enn bwat zalimet? Me mo pe bizin enn bwat zalimet. Komie li fer? 200 roupi. Alor, eskiz mwa, 200 roupi pou enn bwat zalimet, li egzazere, a. Ay, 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 me zis parski ou pe res enn beb, mo pou fer li 2000 roupi. Al get to minis si to pa kontan. Al get to minis! Eben, donn mwa li, mo pe bizin. Hein? Garson, garson, vinn la. Eh, lekol inn fini large la. Wi, misie Peng. Oh, yo, get sa, get sa, inn fini ariv 3 er, eh, letan pas vit, moun. Madam, to kapav aret deranz mwa pou ne rien dir. Eh, garson, to konpran sa bann zafer portab la, twa? Wi, wi. To kapav regle sa, parski mo ler inn deregle, soz inn deregle mo portab. E mo pa deregle nanye, mwa, hein, mo fot si ou aste portab konplike. Mo zis pe rod get ler, se tou. Bien sir, moun. Ou konn regle sa, wi. Misie Peng, hein, ou les ou browser ouver la. Browser la, ki ete sa? Kot ou rant lor internet la. Eh, kot, mwa la, mwa lor la line, mwa lor online. Wi, wi. La, la, ki arive? Non, seki mo ena pou dir, ou bien kreatif, eh, dan bann zafer mari interesan dan bann resers. Serye? Mo gete? Wi. Ah, sa! Non, sa, eh, sa non, sa se enn viris ki'nn ouver sa, enn zafer la. Se sa, ena enn klian ti pas sa, ti pe soz. Deswit. Wi, eh, pa finn ler pou rant to lakaz la, non. Pe vinn pas letan dan laboutik koumsa, pe atann ler pase. Ki arive? Eh, zenes pe vinn fou. Kisa? Se mo dir to mama pou twa la. Ale, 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 rant lakaz. Ou koumsa, ou? Eh, konn bann zafer la, ou, serye? Mo telefonn to mama la, atann. Serye? Eh, Bonhommes, pas sa portab la enn kou, ki ti ena lor la? Non, sa, non, nanye sa, dokimanter. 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 Ki manier, misie Jacquemire? E ou gagn kont ou nom se inpe Jacquemire, kouma fri la? Non, pa pe prononse bien, anfet. Hein. Se Jacquemire. Hein. Me ki mo kapav fer pou ou, misie Jacquemire? Wi, anfin, pe inport kouma ou dir li. Ofet, mo dan mari trez la, ou konpran. Mo bizin avoy kart portab trwa dimoun, me kouma zot abit mari lwin. Enn abit Poste Lafayette, enn abit Suriname, enn abit Cap Malheureux. Kouma pou fer sa la? Me zot pena lipie zot, zot pa kapav al aste kart sakenn dan zot landrwa? Misie Peng, konpran mwa inpe, se bann ti ami inpe spesial sa, pe gagn kont la. Madam anvi donn zot kado la momem. Eh, ou madam kone ou ena bann ami inpe spesial ki ou pe bizin recharge zot kart koumsa? Misie Peng, ant nou se noumem. Kone ou, ki ou kapav fer pou mwa? Mwa, nanye. Par kont, ou kapav recharge ou nimero, ou portab, avek portab lezot dimoun, avek My T Money. Li pli efikas ki ale, al partou, partou, al roule ziska Suriname, sipa ki ete, al kit kart. Fransman, mwa, mo fer sa. Ah bon? To avoy recharge pou kisannla, Bonhommes? Non, personn. Hein? Misie Peng, amenn ou rol bien, pa ti kone, kouma dir, vie laz la, inpe player, player. Non, manti sa. Dan vie karay, ena bon lasos. Eta Bonhommes, depi lontan dan sa karay la, nepli ena nanye. Aret amenn rol, kisisa vie karay, bon lasos, tay. Moun, toultan to bizin fer mwa perdi pwa devan klian. Toultan to koumsa, to koze nek yapa, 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 yapa. Eh, madam Moumoun, mo avoy ou enn ti kart. Sot divan mwa osi ou. Mo pou dir Foufoun pou ou. Foufoun, ou mari pe fer larouba tchakoki. Eh, amenn mo telefonn. Foufoun! Foufoun!